Section 14. Eau forte, partie 5. Grotesque. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J. C. Gouane. Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien, l'or de leurs regards, par le chemin des aventures, ils vont haillonneux et hagards. Le sage indigné les harangue, le sot plein ses fous hasardeux. Les enfants leur tirent la langue, et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicule, et maléfique en effet, ils ont l'air sur les crépuscules d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leurs aigres guitares, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rient et pleurent, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc allez, vagabonds sans trêve, errez funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie, pour châtier comme il faut, l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut. Et vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les joints brûlent et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse et tout vous navre, et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide votre cadavre sera dédaigné par les loups. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.